أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصديق الذي, menjanŋe kebe, يتحول, a ga yille yillene, a ga nta toxini noxu baane, ɲange ɲaani, xanan xonne ɲaani. Xanan xonne, a nan tirindi nan xonno ɲayi. An da ga xanaxunŋa kota kebe, an cexunten ga ye. An ga da soro beni koŋa da nanti kunnan ken xonno ɲayi, a nan digamu ku tuni sagandi kuɲa danŋa, a ga nan ŋori a ga n tirindini sara fana su kuɲani kudo a ga yimbe lagana na tallan kumu, na fitina lagana a tallan gele bandi na ragandi. Kimbakati na legendi. فجأة, juwanŋe maxa, xanan xonne be ga yillene إلى عدو, kati xonne. An ken xana ɲani, xanan xonne harangana ka na gaja na ɲa moxo sawu mulla soron ni da ŋoro dome. A wo tiganden jangu maxan caqi giji men kamma nanti duna su a do duna su kuti xa i keke. I keke, i ke banan kata muɲini, i ke sere ɲan de. Ken pay xanan xonnen po xoore ɲa, bawna a ga golli laqe be ya, a ga fonction be yi, a ga na kuti bakkanŋa ken golle bonna maxa yi. Loyinan bakkana ɲana la dali nanti مذبذبين, daga nan cagano ɲani xo suwannen moxo kin bakka geti siyan ɲa nda tufu do ke a na ga taxu ken noxuwa, an ta toxin noxu baane, muzabzabu bogu zubabu wayi, siyanŋen do suwannen da taxu noxu, xa na taxu noxuwa. Xanan xonnen noxo tiga koromon kande ɲayi, an ga nta tu boto ɲani tiga koromen kande, an ga nta tu, an ga na ɲa wutu, an na ro butu faka ɲa wutu, janka xafu ɲani, an ga ma mulla an daga na xonu yimeya, parce que an nan cemben cuwarone. Iyo, ani ke ɲaŋal hala ay. Iblisa ɲa xanan xonne Adama di yaxi yaxaren da, Allah dali nanti, إن هذا عدو لك. Adama ke Iblisa nan da xonneya. ولزوجك, a da ɲaxi yaxare, فلا يخرجنكما, a maxa daga xa filli bagandi arjanna de. فتشقى, an ke ŋa Adama an tampini. Xanan xonne ŋa rono an da ɲaxi yaxaren do me naxa ŋa. An da digame ko yere garante xanandi munafixi, a na fo ko do ke xaye. Yo, nke ke digame suma toxo ɲigo ɲani, n ga ma kuŋa danŋa, nti ya ke moxo xoni, a giri kebe xoni ɲa, ken ken peti kille, yo, nde ken ken tonta toronŋa. An ken da me sasa, ɲigo ŋa ma sabari, an ken ga na boga maxa keta, awa yigu ɲanta me kata dan ken bata, an ken ke sigi moxo. Ken de ɲi, a ke ɲi me butten paga ɲaxi yaxare ŋa, a wo mulla du danŋa, yaxare haqile de piyani, a ri tallancen bindi. A dan xa ga na me wori, a na ti yo, i ke me i do kuŋa da. I ta da kasifontaxu ke do alhala ke, a na faya, a na fonne bege, a na fonne bege, hara digame go ki ke danŋa bo, digamen cumari koŋe danŋa ta. Bo i ken te ken cagan nan ken da me, xa i ga kebe konanda ta, a ɲaxe ɲani donc xa gamuta, xa gamuta. I ke mere digame mugu, muga xibare ŋa debe ŋa ken kota sere go gere ko. Mais c'est pas la peine ɲigo nte ke ɲillan nanda, a dan kumpa, a dan ŋara xen kan xosi ŋa, a dan ŋara wuyaxo ŋa, garante xanande munafixi, xa harsa, ke men jangante mulla, i dan nan borte bakkame, i dan nan boxi bakkame. Har xumbene, a na jangu maxa ɲa saqi giji men kamma, faramporoyen do gemme nanti, i ke a yigo nanŋa, i ke ga fati, an do sere lante me famu. Yo, xanan xonne ŋa na borte nan boxi bakkanŋa, nan daga kafi xonno ŋa juwanŋe maxa, maxa le seme. كان حاقدا. Ken ɲi xonne ya yi, منذ البداية, gelli gollen joppe waxati, kin bakkati gella jonŋe waxati. Me xa na ɲa jaxalini a gan kumpana nanti keti ke xa ɲa kan moxo, a fero ŋa ke maxa da bogu killu. A gotontaxuni nda fero nda ŋaqile laga na finkindi, xa Alla ra ŋaqile kere ga na ŋuɲi. Hadamarenme golburu ɲaŋana ɲangolle ɲana haqila fare tintella gana nayira mendo jeren baga fare tinta ɲaxon kamma, gella ganta tu maga la tu magan xoto a dabarindana ɲimme a gere famu dinantey. Haqire gana fofo muxundi, haqile tana ngoto na ga kella gana na pampara, na bangandi, na xeɲa korosi, na koy dunayi. Iyo, Iblisa, Alla dali nanti, إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم. A ken Ibilisa yaxe ɲana xay, a ke a di xabilan di jama, gelli dingira su xa ku ɲaxe gantiya. An ŋa tu gajaŋen noxo sere ɲaxe ŋa na ɲaŋa, a wa n pinin tu, a wa n gundonin tu, a wa n kantu, a wa n da ɲaxen naxantu, an da ŋaxinin naxantu. An goliɲan kitten ŋa ni ɲaŋal hala be a di tuɲa men jaŋe na kusu tu, kudo i ga ntanin coppini bakka ŋure moxo be, i ga ntanin kutunu bakka ŋure moxo ke be ya. Men jamburen na kundu ɲa yi. Yo ke ɲa ni ti Ibilisa ke ɲaxen ŋa xay, xa ku ɲaxente. Gajalle ma an ke ɲaxen ŋa, ke ɲaxen danken ŋa. Américain nan pungu duna su yi gajaŋe do gajaŋ kitte i ga ti grande puissance militaire. Parce que ku ɲaxen ŋa soro ŋa drone ni ŋi maxa fo tana yi maxa soro ɲaxen ti ya. Yo ke ɲa ni, ولكنه كان بارعا, xa ga nta ti ke xanan xonne a ɲi firana yi, yimme kitanta kana kita fi gume ya ni, في التمثيل, xawanca yaxe misalin nan kaxu, والنفاق, a do nafaxaxu. A noxo ɲange ɲa gemme yo ken cuwayi, a yille yille ni ya, a na fi ke suwa tu, a bakka do kille ke suwayi, a bakka do ɲankille ke suwayi. Bo ken cababun danŋa, a do ken ɲaŋal halan danŋa, a dantu. I ga ti nafaqa, nifaqu, Alla dali فإن استطعت أن تبتغي نفقا في الأرض. An ga na katu nafaqa, na muxu na lo ɲiɲe ŋure. Munafiqi muxu abada. Nafaqa. Nafaqa muxe ɲa. Nabure be ga ɲa maxa, an ga na naxaha, kimbakka xane na nafaqa, na ro yige kille ken nabure muxu an taxa walla, ay go munafiqi ɲa na dan jamba gare fo siranga ta a wuranga. Amma wori munafiqin ne kundu ya, a ga na yaxo ye fo siro nga ye fo bono ndina nga doki. Xalisin xa na kundu ɲa, a ga na dulle baga nga ta, munafiqin ɲa na daga na. Yo ke ɲa ni, Abu Jayri ga ti يبدو لوصفين, xalisin bangene ti maxankuto ni filiya, لعين الرامق, fayindana xannana ɲaxo, na ɲa kiya ba, ay ndugu na ɲa kiya. Bawo nanti fili su kitte abada. Ay. Bire ke daga kitte ɲa fay ke, ke ɲa ni ولا ينفقون نفقة صغيرة أو كبيرة. Yo, ke ɲa fay ke, munafiqin toxon do nafaxanden do na ɲiɲen boto na loyi su xiri xotti bane, Xurani xanne Alla dale, bawno muxe ɲani, jaxaliye ɲani, lesemeye ɲani. Xanan xonno ɲande duna raga na kara, na duna bonondi, na kiti kutano ŋaxulu laga ni filinka, ni jaxasi, i ga ti tubabun xanne français ni détourné. Kiti kutana na du toxo nanti, a ɲigo ɲan kati de, o kunanda walla do me kota su de. Fofo ntando ke yigo naxa jemu ga feto, o yaxen ga kebe xon. Ay me de du kiti nanti yaxen ga kebe. An yaxe ganta kebe, an ken na kiti kutana, an ken la ken kitini ba. Ke ga xonnangollu beni ɲana ke ya gani taxande ɲa kiti kutana ke, a na xoy kara, illante kare nay, a na xosi kara. A na kar do wuro noxo. Me xa ke bane de ke muɲi, an ta na muɲiye ke xa dumandana xana, a na xanan xonni gollu ɲeŋe. Har no kisi xanan xonnen ta mulla xan bogu meyi de. Har an ga na toxu do, an ga na kare ya, wo du lingondina ŋa na lo soroyi na kuye wutu na lakkina ŋa walla na dura ŋa. Awa, inshallah, inshallah, i ke ke ɲigo ɲanta, awa, seytane ga fati da lemina xuncu dabar do me, i ke ke nke, i ke yigo ɲani. A ga ri fofo ɲi ke, i ke ke ŋa muɲini, i ke yigo ɲani koy, duna su da fo buren ko xa, duna su la fetina ŋa, i ke ga fati. Ku do i ga n coppini moxo be a maxa ɲeme quoi. Donc ken taja ɲa fay ke, a ra ɲaŋala hala, a ra na famiye kinoyi, na Soninkara kiti kutano ɲin kollan bogu guboyi, i na ku fo bononto tu, duna do me naxa, Alla na wiron kisa ɲa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.